Okay. Normal walk. Keep walking. Don't worry about that. I'll see you right here. Hello ປ້າ. Your thoughts, GoPro. Hi ປ້າ. ພຸ້ນເບິ່ງຄູເປີພຸ້ນ. Say hi, Cooper. Say hi. Hi, Cooper. Say hi, boy. Say hi. Let this out like that. Otherwise ມັນເຂົ້າໄປ. ສອງ. Say hi, Cooper. Hi, Cooper. Say hi ປ້າຕິມ. Say hi, Cooper. ເຂົ້າໄປໄດ້ຫັ້ນເລີຍ. Hi, Cooper. Wanna jump? Wow! Wow! ຈຳໄປຫວາ? ຈາກກະໂປງ. ຈຳໄປ. No, Cooper, no. No biting. No biting. Cooper, no. No biting. No. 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 No, no, no. Hi ປ້າຕິມ. Hi. All those deciduous trees. I want a long tree. ໃສ່ນະ. Look at that. Where's the dog? Where's the doggy? What? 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 What you looking at, boy? What you looking at? I'll get you. I can get you. You good? You okay? No eating leaves.